My name is Anja Yli Viikari, and I'm coming from Agricultural Research Center of Finland, and I'm working also in Green Care Finland Association. Nii tere, mina olen Anja Yli Viikari ja töötan siis Soome Põllumajanduse Tehnoloogia Uuringute Instituudis. It's very nice to see all of you here. Today I will tell you something how we got this concept of social farming and green care in Finland, and something about the impacts of nature on human well-being. Nii tere, siis veel kord tahaksin tutvustada teile täna sotsiaalse talupidamise kontseptsiooni, seda, kuidas me Soomes alustasime selle kontseptsiooni väljatöötamise läbiviimisega ja looduse mõjust inimese tervisele. Okay, this concept is quite recent also in Finland. We got the first projects 5 years since in Finland. See kontseptsioon on Soomes ka suhteliselt uus. Esimesed projektid viisime läbi 5 aastat tagasi. Of course, we have some older traditions of nature-related healthcare. In older times, the hospitals and nursing homes were placed on beautiful and peaceful places of countryside. Loomulikult looduse mõju tervisele ja kõik sellega seonduv, sellel on pikemad traditsioonid ja juba ammustest aegadest on hooldekodud ja muud sellised asutused ikkagi rajatud kaunitesse, looduslikesse, vaiksetesse kohtadesse. And almost every nursing home has its own garden, and they were producing their own food. Nii inimestele meeldib olla looduses, töötada aias, ise toota toitu, mis jõuab nende lauale. But lately there has been strong focus on medical care and technological innovations. So all these kind of nature-related activities have been abolished because they are creating additional costs. Ja kuna aga elu läheb edasi, tehnika areneb, siis kõik see töö, mida siis vanasti tehti käsitsi nendes hooldekodudes, nendes aiakestes, need hakkasid kaduma, sest põllumajandustootmine tehniliste võimalustega oli palju kasulikum ja hooldekodudes aedade pidamine, aiatöö tekitas liiga suuri kulusid. So I think that we have reached the bottom line, and now we are going back to back to have more nature. Nii et me oleme nüüd juba sinna põhja jõudnud, kus praktiliselt on kadunud ära igasugune side loodusega, aedadega inimestel siis, kes elavad hooldekodus ja taolistes asutustes. Ja nüüd hakkame jälle tasapisi uuesti ülespoole tõusma. Currently, we have education for riding therapy, education for socio-pedagogic horse activities and horticulture. And we have few of these professionals in Finland. Ja nüüd on hakatud siis tegelema niisuguste lisaks siis aiandusele ja aiandusteraapiale, nagu seda nimetatakse, ka mitmesuguste tegevustega, mis on seotud loomadega, eelkõige hopustega, näiteks ratsutamisteraapiaga tegeldakse, samuti sotsiaalpedagoogilistega tegevustega, mis on seotud hopustega. But we think that the possibilities for nature-related activities would be far greater. Aga ma arvan, et sellega me ei piirdu, nii et tegelikult võimalused looduslähedaste tegevuste läbiviimiseks on palju suuremad. And so far we have established an association,
Green Care Finland, and we have made a logo for it, which you can see. Nüüdseks on meie siis ühing loodud, me nimetame seda Green Care Finland, meil on olemas ka oma logo, mida te näete. And we have created internet pages where we trying to have some essential information about this business, gcfinland.fi. Nii et meil on olemas ka oma koduleht ja kodulehel on siis kättesaadav kõik põhiline informatsioon meie ühingu kohta. There is a lot of discussion about these concepts still in Finland also, but we have decided that green care would be a broad concept, including all the nature-related services for human well-being. Nüüd me oleme siis sotsiaalse talupidamise kontseptsiooni püüdnud järjest edasi arendada, panna paika siis eesmärgid ja põhiliseks eesmärgiks ongi ikkagi igasugused loodusega seotud tegevused, mille eesmärgiks on siis omakorda inimese heaolu suurendada. And so care farming, hoivamaatalous, would be one sector of green care. And these are activities that are taking place in a farm environment. Nii et green care ehk siis sotsiaalne talupidamine, hooletalud, need on siis üks osa põllumajanduslikust tegevusest talus. People would like to have, of course, Finnish name for these activities, and we have been thinking about this green care, vihreä hoiva, and green power, green voima. Nii et me tegelikult oleme siiamaani kasutanud seda sama inglisekeelset terminit Green Care Finland, see on ka meie organisatsiooni nimi ja oleme püüdnud siis ka seda soomekeelset varianti nii-öelda tutvustada või nimetada soomekeelset variante, nii et nimetas siin need soomekeelsed variandid ka ära. Tõlkes oleks see siis kas roheline võim või siis roheline hooldus või hool, mis on teise sõnaga või teise terminiga veel siis nii-öelda see sotsiaalne põllumajandus, nii et neid mõisted on mitmesuguseid praegu. With green care, we mean all the activities that happens under the legislation of healthcare and social services, for instance, therapy, rehabilitation and nursing homes. No sotsiaalse talupidamise all me mõtleme mitmesuguseid tegevusi, mis on seotud põllumajandusega, eelkõige siis tervishoiu valdkonda ja sotsiaalhoolduse valdkonna ja põllumajandus, need tegevused siis seotult. Social employment is also an important business because we have a lot of people, disabled people who are lacking working place. But it's somewhere in middle, it's controlled by Ministry of Employment. Ja lisaks veel siis tervishoiule, sotsiaalhoolekandele on üks väga tähtis komponent tööhõive, puuetega inimeste haaramine tööhõivesse, neile võimaluste pakkumine ja seotud on siis ka tööministeerium sellega. Okay, these green care services, they are for sick people, for people that have diagnosis. But we think that nature-related services could be useful also for common, ordinary people to maintain their physical and mental health. So we are interested also in welfare services and traveling. Kui te vaatate selle skeemi vasakut poolt, siis see green care ehk nii-öelda siis see sotsiaalne põllumajandus, see on eelkõige suunatud erivajadustega inimestele ja nende heaolu suurendamisele. Siis parempoolne osa tabelist
on tegelikult mõeldud siis kõigile, sest igaühe füüsilisele ja vaimsele tervisele on kasulik olla seotud loodusega, reisida looduses ja õppida loodust tundma. And finally, we have also activities for education. The target group is different from the other target groups, but you can use same kind of environments to educate pupils and have same sort of nature-related methods. Nii et looduse õppimine või õpetlikud üritused, tegevused, need on tegelikult mõeldud võib-olla teisele sihtrühmale, näiteks noortele, õpilastele, aga keskkond on seesama. Nii et sama keskkonda võib kasutada siis mitmete sihtrühmade jaoks. Okay, let's take about a little bit closer look of these activities. First, we have the nursery homes where people are living. And living in a hospital, you can very easily and very rapidly get passive, get hospitalized. Ja nüüd räägiks siis meie tegevustest täpsemalt, siis kõigepealt hooldekodud ja erihaiglad. Kui inimene viibib sellises asutuses pikemat aega, siis ta juba üsna varsti muutub passiivseks. And you can have a lot of activities from nature which are rather cheap but effective to bring something, some joy and some activities for these people. For instance, the going just out on a daily basis is important for those people living in hospital or having nature trips, having picnics. Kõigepealt siis sellised tegevused, mis on väljas, mida saab väljas teha, need ei maksa palju, need ei ole kulukad, aga samas on nende kasutegur väga suur. Näiteks hooldekodu inimesed saavad sõita välja kuskile loodusesse, pidada piknikuid ja lihtsalt viibida värskes õhus. Also, there are some pet owners who visit nursing homes regularly. For instance, this Halliperni, dog for hugging, is one of those dogs that visit on nursery homes. Siis väga paljud inimesed, kellel on kodus lemmikloomad, koerad eelkõige, külastavad hooldekodusid oma lemmikloomadega ja inimesed saavad siis neid loomi hellitada. Nüüd näiteks see Mr. Hartiin, et need koerad on just eriti sobilikud kallistamiseks ja kaisutamiseks ja üldse hästi head lemmikloomad. And then we have, of course, this therapy, which is individually targeted, and the person has a diagnosis, and the activities are professionally planned to rehabilitate them. Siis edasi muidugi teraapia ja rehabilitatsioon. Ja inimestel siis, kellel on koostatud individuaalsed tegevuskavad, siis sinna sisse on ka juba arvatud igasugune rehabilitatsioon vastavalt siis muidugi arsti diagnoosile. Ja see hõlmab näiteks siis loomateraapiat. We have riding therapy, which can be used for physical therapy, occupational therapy and psychotherapy. Ka ratsutamisterapia konkreetselt, mis on siis inimesele füüsiliseks teraapiaks ja kutseteraapiaks, psühhoteraapiaks. I don't know if you know this concept of socio-pedagogic horse activities. Ma ei
tea, kas on olemas üldse konkreetsed terminid sellise asja kohta nagu sotsiaalpedagoogilised tegevused, mis on seotud hobustega, et kas selleks on ka oma spetstermin olemas? Hippotherapy? Yes, you are using the table environment just to work in this place. No see päris vist ei ole ratsutamine, see on ühesõnaga, et kogu tallikeskkond, selle tallikeskkonda kasutatakse teraapiaks, mitte ainult hobust. You use socio-pedagogic horse activities and outdoor adventure education, especially for young people who have certain problems. Siis lisaks nendele teraapilistele tegevustele veel ka igasugused seiklustegevused välikeskkonnas, mida võiks nimetada siis sotsiaalteraapiaks ja see on siis eriti populaarne noorte hulgas. And with outdoor adventure education, I mean that you take young people into nature and then deal with their problem in the middle of nature, with the help of nature. Seiklustegevus siis või see sotsiaalteraapia tähendab seda, et minnakse noortega loodusesse, tegemist on problemaatiliste noortega ja tegeletakse nende probleemidega just välikeskkonnas mingi tegevuse, seiklusliku tegevuse käigus. And then we have some horticultural therapy, of course. Ja siis muidugi aiandusteraapia. We are also interested in day activities, and these are activities for people that are severely disabled, and municipalities have to arrange some activities for them. Siis igasugused päevategevused, see on üks meie tegevusvaldkondadest ja kohalikud omavalitsused korraldavad igasuguseid või tellivad päevategevuste teenust ja seda just siis raske vaimse või füüsilise puudega inimestele. In Finland, they are mostly arranged by municipality themselves, and they are kind of working centers where people may have some handicraft or hobby crafts to do. Suurem osa sellistest tegevustest korraldavad omavalitsused ise, et neil on ka oma päevakeskused, kus siis tegeletakse mitmesuguse käsitööga näiteks. In Sweden, we visited this Högby farm, and it's a normal agricultural farm where they do have 15 people every day visiting and working with them. Rootsis näiteks on selline näide, kus on olemas selline talu nagu Grön Omsorg. Ja nende kontseptsioon seisneb siis selles, et tegemist on tavalise segatootmistüüpi taluga, kus siis tehakse oma igapäevast talutööd ja nüüd seda keskkonda kasutatakse siis mitmesuguste teraapiliste ürituste läbiviimiseks ja juhendajateks on siis hoopiski sotsiaaltöötajad. So the concept is a kind of mixed model. The farm is providing the environment and planning the activities for the clients, and community has the social workers who take care of these people. Nii et tegemist on nii-öelda sellise segatüüpi ettevõtlusega või ettevõtmisega, kus talu pakub siis keskkonda, valmistab ette tegevusbaasi, korraldab neid, aga juhendajateks on siis sotsiaaltöötajad kohalikest omavalitsustest. Behind this link there is a YouTube video which you can take also a look. It's Swedish. Seal on üks link, nagu näete seal piltide all ja sellele lingile vajutades näete YouTube'ist ka videot selle talu tegevuse kohta.
aga see on rootsikeelne. Social employment, it's also a very important area, but it's kind of difficult because we do have kind of bureaucratic jungle in Finland, and it's not so easy to start with employing disabled peoples, and few of farms currently do it. Ja siis on niisugune tegevus nagu sotsiaalne tööhõive või toetatud tööhõive. No see kontseptsioon on muidugi seotud väga keeruliste administratiivsete igasuguste piirangute, seaduste ja reeglitega, nii et väga lihtne ei ole taludesse puuetega inimese tööle võtta, aga see võimalus siiski on olemas ja vähesed talud ka sellega tegelevad. We think that it would be suitable for farms that have something to do with your own hands, which don't have too much of technology. And the income is basically provided by agriculture, but with the help of these people, this staff, you will get labor, which is a little bit cheaper, but takes more time to guide them. No, nii selline tegevus sobib siis eelkõige taludele, kus veel palju tööd või vähemalt osa tööst tehakse käsitsi, kus ei ole liiga palju masinatööd. Nii et talunikele annab see siis lisasissetuleku võimaluse ja samas siis muidugi töötajate juhendamine jälle võtab rohkem aega, aga jällegi pluss poole pealt, et palgakulud on veidi väiksemad. Nii et see võimalus on avatud talunikele. By the way, do you know why this girl has the red cap on her head? No, siin näete ühte pilti siis sellest toetatud tööst või sotsiaalsest tööhõivest, et inimene, kui on roosa kiiver peas, on siis talustööl. I was wondering that thing when we were visiting this place, but there is an explanation. She has epilepsy and she's falling every now and then, so she have to shelter her head. Ja meie mõtlesime, et miks tal siis on see kiiver peas, kui ta sellist tööd teeb pealt näha ohutu, aga tegelikult oli tegemist epilepsiaga inimesega, nii et ta tihtipeale kukkus ja kiiver muidugi siis kaitses. So we have a lot of people who are living in cities and working inside and having a lot of technology in their daily lives. And we believe that these kind of people would like to have breaks, holidays, where they can live a more simple life and more nature-related life. No teatavasti on meil väga palju linnainimesi, kes päevast päeva istuvad kontorites, siseruumides, välja õieti ei saagi, nii et nendele oleme mõelnud ka ja nende jaoks korraldatakse siis väljasõite loodusesse, antakse neile võimalus midagi teha looduses. And there are different clients. There are someone who seeks for adventure in nature and someone who seeks for silence and beautiful experiences and relaxation. Ja me oleme mõelnud siis erinevatele klientidele, nendele, kes tahavad tulla välja aktiivselt tegeleda, kes otsivad seiklusi looduses ja oleme mõelnud ka neile, kes tahaksid tulla loodusesse just vaikust nautima ja üksi olema. Okay, then there is education. The schools are currently focused on theoretical thinking and a lot of information and academic
skills. Niisiis, üks osa tegevustest on hariduslikud tegevused ja teatavasti koolides õpe ikka on väga akadeemiline ja kuiv ja teoreetiline. In Brittany, for instance, they do have outdoor education where they take people outside the school into the society and into the nature, and there these peoples can learn by doing themselves. In Brittany. Tähendab, Suurbritannias on hästi levinud meetod, kus kooliõpilased sageli viiakse välja, nad õpivad siis lisaks teoreetilistele tegemistele, teoreetilistele teadmistele ka ise oma käega midagi tegema. In Finland we have also tried to develop the cooperation between farms and schools. We do have the concept learning in a countryside where pupils are visiting in a farm. Ja meie Soomes siis püüame ka midagi taolist teha, nii et me teeme koostööd talunikega, kuhu me siis saame oma noori viia, et nad saaksid kõigepealt tutvuda üldse maaeluga, põllumajandusega ja siis ka õppida üht-teist ise tegema. The picture is about a program called The Road of the Bread, where pupils were seeing in the springtime when farmers were sowing the seeds, and they were also visiting in a farm when they were harvesting, and they visited a mill, and finally they did bake their own breads also. Siin on nüüd näha pilt ühest niisugusest nii-öelda laagerkoolist, kus siis noored õpilased tulevad talusse, vaatavad, kuidas vili kasvab, kuidas seda koristada, kuidas seda jahvatada ja lõpuks, mis sellest siis ise teha saab. Okay, some findings so far. We do have a large concept where there is a lot of activities and professionals. And we have found it very useful because you have to meet different people and you're always learning something new when you are meeting people from different professionals. Nüüd kokkuvõtteks siis järeldused meie tegevustest, et milleni me oleme siis jõudnud. Kõigepealt on meil siis valmis kontseptsioon, laiem kontseptsioon, mis hõlmab mitmeid valdkondi ja me oleme veendunud, et erinevate valdkondade inimeste kogemused ja teadmised, nende omavaheline jagamine tuleb kindlasti kõigile kasuks. The challenge is the hesitation of healthcare and social authorities who are very careful and they want to avoid of taking any risks with new activities. And also the innovations in healthcare, they have been mostly technological with strict guidelines how to do this method. No, võib-olla probleemide seisukohalt võiks nimetada, et meie tervishoiu ja sotsiaalhoolekande asutused on küll praegu veel natuke kõhkleval seisukohal. Nad ei ole väga altid igasugustele uuenduslikkusele ja kui me räägime uuenduslikkusest, siis see ongi pigem tehnoloogilist laadi. See tähendab, et meie süsteemi üritatakse siis reguleerida, anda meile selgeid juhiseid, selgeid metoodilisi juhiseid. And so green care, it's kind of
social innovation. It's a new way of doing things. We think that one should look about their own surroundings and find out what is possible in the local environment. Aga sotsiaalne talupidamine on pigem ikkagi sotsiaalne uuendus, et me elame oma ümbruskonnas, me peame arvestama kõike seda, mis on meie ümber, eriti seda, mis on meile kõige lähemal, meie kohalik kogukond ja me peame siis enda maailma nii-öelda sisse laskma kõik, kes sellesse kogukonda kuuluvad. It's not always easy to communicate between two worlds which have different professional background. The language and all the concepts, they are different. Ja alati ei ole lihtne siis see kahe maailma vaheline suhtlemine nii-öelda, ei ole alati lihtne aru saada siis ametiasutuste reeglitest, nende jäikadest võib-olla tõekspidamisteks, et see, mis meie teeme, mis meid ümbritseb, on paindlik, see on sotsiaalse iseloomuga, see on teistsugune. So our solution is to work with early adapters, early pioneers, who are kind of mediators between these two worlds. And they do have the personal capabilities to communicate into both directions. Ja me arvame, et kindlasti me peaksime ära kasutama meie nii-öelda pioneeride kogemusi, need, kes juba on algust teinud sotsiaalse talupidamisega, järelikult neil on olemas oskused, kuidas olla vahendajateks, vahemeesteks siis selle meie maailma ja siis selle nii-öelda selle ametliku maailma vahel. And also we are creating kind of explicit framework for nature-related activities. We are creating tools, concepts, so people can articulate the benefits of these systems. Ja siis me muidugi töötame selle nimel, et meil oleks kindel konkreetne struktuur, kus me siis defineerime, määratleme oma konkreetsed eesmärgid, oma nägemused, kus me räägime oma kogemustest ja kuidas neid rakendada. We think also that personal seeing and personal experiences are important also for authorities. It's more important than just information. Ja ma arvangi, et just nimelt ametlikele või ametiasutuste jaoks ongi tähtis see, et me räägime oma kogemustest, mitte et me lihtsalt ei anna neile informatsiooni, teavet, vaid me räägime seda, mida me tegelikult oleme teinud ja läbi elanud. So we are trying to find the points with least resistance to introduce new concepts and new kind of activities. Nii et me oleme tegelikult püüdnud siis leida just need ametid või lülid, et kus see vastuseis oleks kõige väikesem ja siis neile oma kontseptsiooni ja ideid ja mõtteid, kogemusi tutvustada. Shall we have some conversation? Maybe questions. Küsimusi, Anja. Ministry of Social Affairs. How many social farms have you got who are actually related to your network? Well, it's a difficult question. We do have, currently we do have 80 members in our associations, but only one part of them is farms.
But also, we believe that the activities, concrete activities, and participating in a community is important for the clients. No loodus on muidugi kõige alus, sellele põhineb kõik. Edasi loomulikult tegevused, mis läbi viiakse looduses, kogu selles keskkonnas. And this is something different from the hospital environment or therapy, which are happening inside in a room, and you are just having communication and discussions with the client. Ja siin nende tegevuste puhul ongi põhierinevus selles, et need tegevused toimuvad väljas, looduses, ei ole tegemist tegevustega, konsultatsioonidega, mis siis viiakse läbi siis nõustajate, terapeutide poolt siseruumides, asutustes. And this professional, responsible and target-oriented, these are concepts to maintain the quality of our services. Nüüd need välisringile kirjutatud sõnad tähendavad siis vastutustunnet, eesmärgistatud tegevusi ja professionaalsust. Ja need on need märksõnad, millele siis, või mis on väga olulised, millele põhineb meie tegevus. Currently, there is already a lot of studies about the influences of nature on human well-being. No, looduse mõjust inimese tervisele on tehtud mitmesuguseid uuringuid. We do know that already after some minutes being in nature area or seeing a nature photo, your blood pressure and your heart rate will slow down, and also the amount of stress hormones will slow down. Nii et isegi piisab sellest, kui me mõne minuti vaatame ilusat loodusfotot, rääkimata sellest, et kui me natukene aega juba saame õues, väljas, looduses viibida, siis hakkavad meie stressiilmingud vähenema, et meie vererõhk langeb ja südamerütmid jäävad aeglasemaks ja stressihormoonid ka vähenevad. And also your brains get burdened in the normal living. You do have a lot of observations and you see and hear a lot of things which you have to process and evaluate and find out what to do. But in nature it's different. Your brains can rest. No kui me oma tegevuses on aju kogu aeg töös, me peame kogu aeg läbi endast laskma mitmesugust informatsiooni, peame otsustama, mida teha ühes või teises olukorras, meie aju on kogu aeg pidevas pinges ja töös, aga kui me tuleme loodusesse, siis meie aju saab puhata. And in nature you also use whole of your body and all the senses. You listen to the voices and smell and touch different kind of feelings. Ja looduses kasutame me kõiki oma tunde, meeli, kogu oma keha. Me tunneme lõhnu, me katsume loodust, puid, mis iganes. Ja kõik meie meeled on seotud looduses. And also it's known that being in nature brings you better mood. Your negative feelings will slow down and the positive feelings will strengthen. Looduses ka meie meeleolu paraneb, negatiivsed emotsioonid kuhugi kaovad ära ja esile tõusevad positiivsed emotsioonid. Nature is also used for young people to learn responsibility. When you go to nature and you face the consequences of your own choices, if you have taken proper clothes with you, you are feeling calm. If you are not,
you are freezing. Loodust kasutatakse ka noortele vastutustunde õpetamisena. No näiteks noored lähevad loodusesse, siis nad peavad kõigepealt otsustama, et mida selga panna. Kui nad on teinud õige valiku ja pannud soojad riided selga, siis on neil hea olla. Kui ei ole teinud, siis on neil külm, nii et nad ise õpivad vastutama enda eest. Now you are probably thinking that these are very soft things, just to relax and to have better feelings. No nüüd te mõtlete, et mis need tegevused ei olegi nagu midagi erilist, et lihtsalt, et tunneme ennast hästi ja meil on hea olla, head emotsioonid valdavad meid. We do have currently technology to measure the level of stress. It is measuring your changes of the pulse, and in this figure you can see that the level of stress is changing all the time. Nii, nüüd on meil olemas tänapäeval tehnoloogia, millega me saame mõõta siis stressi ja stressi mõju, ja siin on nüüd siis näidatud, kuidas siis meie päeva jooksul stressi tase muutub erinevate päeva osadel, erinevate tegevuste juures. During the working day, you do have different situations. In the middle of day, that person, he had a small break for resting. In a free time, there are blue pilgrims, and she had physical exercise in that time. Nii, esimene lahter on siis tööpäev, kuidas tööpäev meile mõjub. Teine osa siis vaba aeg, seal näiteks klient tegi väikse uinaku, ja kolmas osa on siis uneaeg. And during this sleeping, she had a period of recovering. She had a good sleeping, and she could recover from the burdening of this day. No siit on näha, et inimene puhkas raskest päevatööst ennast kenasti ja rahulikult välja. Yes. Et mis värvid, mida tähendavad? Well, I'm not so familiar with these things, but these red lines, they are presenting burdening, stressful situations, and this light blue is presenting the recovering phases, the resting. No see pruun osa tähendab pingelist olukorda, niisugust aktiivset, ja see hele sinine või rohekas, see on siis taastumine sellest pingelisest olukorrast. You can take a look at this first page, web pages, and I think there are better explanations. No näiteks, kui te nüüd ise internetist uurite, siis kindlasti saate ka täpsemad selgitused selle kohta. We are all familiar with the short-term influences of stress. If you've got stressed, you feel focused more on mechanical thinking and doing, and you have less of possibilities for innovativeness, creativeness, and evaluating situations and things. No igaüks on tundnud stressi ja stressi, ütleme, lühiajalist mõju, et me siis kõigepealt keskendume mehaanilisele mõtlemise eelkõige, me tegutseme mehaaniliselt ja me mitte ei mõtle väga loovalt ja me ei võtta eriti tähtsatele asjadele.
So this kind of short-term stress is not harmful anyway. It's quite normal living. But if you have long-term excessive stress, this will have mental and physical consequences. Nii et kui me nüüd lühiajalist stressi tunneme, meie meeleolud võivad küll muutuda, aga me siiski saame sellest kergesti üle ja see meie jaoks nagu püsivamat jälge ei jäta. Aga kui juba rääkida pikemaajalisest ja ülemäärasest stressist, see on juba raskem. You can have mental fatigue where the learning of new things gets harder and finding of alternatives gets harder. Kui meid siis vaevab pikaajaline stress, siis me tunneme juba vaimset kurnatust, me ei suuda midagi enam uut omandada ega õppida ja väga raske on siis leida ka alternatiive selleks. Also, there is strong relationship with different kind of diseases. For instance, heart and coronary diseases are related with stress. No, stressiga on seotud ka väga mitmesugused haigused, eelkõige siis südame- ja veresoonkonna haigused. The welfare influences of animals, they are mostly same like these of nature. Animals are people get relaxed with animals. No, milline on siis loomade mõju? No, loomadel on teatavasti väga tervistav mõju ja see on juba ammu kõigile teada. Et loomad siis pakuvad lohutust ja troosti ja nad pakuvad lähedustunnet inimestele, kiindumustunnet tekitavad. And it is important that animals are always around you and you can get comfort and consolation, closeness anytime you want. With human relationships, there's a lot of tensions and sometimes you get comfort and sometimes you don't get. No, loomade puhul on see hea asi, et loom on meil kogu aeg olemas. Kui meil on vaja lohutust või kellegi vastu kiindumust näidata või seda enda vastu tunda, siis loom on alati olemas. Inimeste puhul see nii ei ole. Vahel me saame teistelt inimestelt lohutust, vahel aga mitte. For therapy, it's also important that animals know how to be present whole time. The humans, we are living in past and future, but the possibilities of learning new things, they are at the moment. Ja loomade puhul on veel ka teraapilisest seisukast see hea omadus, et loomad on alati olevikus. Ei ole nii nagu inimeste puhul, et küll inimesed on kinni oma mõtetes minevikust või nad mõtlevad, mida peab tulevikus tegema või ette võtma. Ja nad ei ole nagu kogu aeg selle inimesega, kellega nad võiks olla, et nende mõtted on mujal. Loomadega see nii ei ole. The social principles to communicate and cooperate are also quite similar with animals and humans. So it's possible to practice social skills with animals. No, loomadega saab suhelda nii nagu inimestega, et me saame tegelikult arendada samasuguseid sotsiaalseid oskusi just loomadega. And when you have a difficult situation, it's much easier to deal with animals than humans, where there might be very many difficulties. Ja kui meil endal on raske ja meil on probleeme, siis tegelikult loomadega suhtlemine on alati palju hõlpsam kui inimestega. Here is also a YouTube video.
where there is a boy who have Asperger, and they did have a lot of difficulties in their family, but having this assistant dog brought very much help to their daily living. No siin on üks link näha ja kui te sealt lingile vajutate, siis näete ka YouTube'i videot, on ühest poisist Aspergi sündroomiga poiss, kes siis, kellel on väga raske olukord perekonnas, aga samas ta leiab siis lohutust ja tuge ja nii-öelda jõudu oma lemmikloomast, koerast. The welfare impacts of farming. Of course you have nature and animals in a farm, but you do have also the human community to participate and the daily working routines to go on. Millist mõju avaldab siis töötamine talus? Loomulikult on kõik need aspektid, millest me rääkisime, on olemas loodus, on olemas loomad, aga on ka olemas inimesed, kes seal talus töötavad ja inimestega suhtlemine tööd tehes. And it's kind of very safe and supporting environment for people that do have some sort of difficulties in their lives. Ja hooldetalude keskkond on väga toetav ja väga sõbralik ja väga turvaline nendele inimestele, kellel on siis teatavad erivajadused. It's easy to join the community, to start something simple doings and get positive feedback, and step by step you can learn new skills. Ja hooletalu keskkonda on erivajadustega inimesel väga lihtne siseneda. Nad õpivad seal mitmesuguseid tegevusi ja seda siis samm-sammu haaval. And it's important that you get constant feedback about your doings. If you are doing something positive, you get thanks, and if you are doing something less positive, you get guidance all the time. Ja väga oluline on inimesel saada ka tagasisidet sellest, mida ta teeb, et kui ta teeb midagi hästi, kui tal midagi õnnestub, siis kindlasti teda tänatakse, teda kiidetakse, ja kui tal ei õnnestu mingi asi nii hästi, siis teda julgustatakse ja juhendatakse. And of course the important thing is in a farm you are interacting with different kind of living things. You can see the birth of animals, the deaths, how the life goes on. Ja talus on väga hea jälgida just loodust ja kuidas elu looduses kulgeb, mida linnud teevad, mida loomad teevad, kuidas elu kulgeb üldse. This is my last dia, and this is kind of overcoming about all of these things. We believe that in a farm environment we do have elements that are safe and relaxing for the client, and we have elements which are activating them. See on nüüd viimane slaid, kokkuvõtlik slaid, ja tahan siis välja tuua just seda, et hooletaludes, selles keskkonnas on olemas kõik see, mis inimesi rahustab, ja on olemas ka see ja need asjad, mis inimesi aktiviseerivad. It's very important to reach this trustful relationship and safe situation, because you cannot learn any new skills if you are feeling unsafe. You're just holding your old thinkings and doings. Ja hooletalu on väga turvaline ja kindel keskkond just uute asjade õppimiseks, sest kui sa ei tunne kindlustunnet,
siis on väga raske ka midagi uut omandada, hoitakse vanast kinni ja ei julgetagi midagi uut proovida. Kindel turvaline keskkond kindlasti annab selleks võimaluse. Farm, it's so versatile environment that it does have a lot of elements to relax and to activate. So you have a lot of opportunities if you are a therapist. You can have different possibilities to do with your client. Ja nagu ma juba nimetasin, siis talus on tõesti olemas kõik võimalikud vahendid terapeudile, et seal on väga rahustav keskkond ja samas on võimalused ka tegevuseks, nii et terapeudile väga hea koht töötamiseks kliendiga. Okay, we will have information in these web pages, findings of MTT in mtt.fi Green Care, and you can reach the Green Care Finland from the other web page. Ja kui teist tekkis huvi meie ühingu tegevuse vastu, siis kindlasti külastage meie kodulehekülge, sealt saate lugeda lähemalt meie tegemistest, meie kontseptsioonidest, nii et kodulehekülg MTT, meie ühingu nimi Green Care Finland ja palun külastage ja lugege. Küsimus on selles, et loomadega suhtlemine aitab ka sotsiaalseid oskusi täiendada, et kui äkki tooksite nende kohta näiteid? For instance, I was visiting a farm where they do have socio-pedagogic horse activities, and they did have a girl who have fears and anxious. Ma külastasin ühte talu ja nad tegelevad seal sotsiaalpedagoogiliste tegevustega ja seal oli üks tüdruk, kellel oli, ütleme, hirmud. And with meeting this horse, they were discussing about her feelings and the reasons for them, and trying different alternatives, and step by step they were learning how to control these situations and these moments of fear with the horse. Yes. Ja seal talus oli siis hobune, kellega siis koos teraapiat läbi viidi ja just siis hobuse näite varal räägiti siis tunnetest, räägiti emotsioonidest, hirmudest, nende ülesaamistest. So she was learning how to control this situation in a stable with a horse, but afterwards she could transfer these learnings into different environments. Ja kõik see toimus siis tallikeskkonnas ja hobuse nii-öelda näite varal ja kui sellest hirmust endast oli üle saadud just nimelt sellest tallikeskkonnas, siis juba sai seda üle kanda ka teise keskkonda inimestega suhtlemisel. Horses are kind of special animals because they are so careful. They notice very little body language signs, and they do know about your feelings, even if yourself you are not aware about them. Hobused on väga erilised loomad, et nemad tunnetavad väga hästi nagu inimese mõtteid, tundeid ja väga hästi saavad aru inimese kehakeelest, et nad tunnevad võib-olla isegi seda, mida te ise ei tunne või millest te ise täpselt aru ei saa.